Maluk haree-na'in televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak ita-nia Jesus Kristu hadomi. Ohin ita tama ba primeiru domingu tempu Kuarezma nian. Ita-nia tema ba domingu Kuarezma nian mak halo tuir Maromak nia hakarak, ita sei manán buat hotu. Atu haklean kona-ba tema ida-ne'e, ha'u sei lori ita ba rona hamutuk Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjelista São Lucas, kapítulu 4, versíkulu 1 to'o 13. Iha tempu ne'ebá, Jesus ho Espíritu Santu kbiit nakonu iha laran, la'o dook tiha hosi mota Jordaun. Espíritu Santu lori nia ba to'o rai fuik. Nia hela iha ne'ebá loron 40. Diabu mai ba beur nia. Iha loron hirak ne'e nia la han buat ida. Liu tiha loron hirak ne'e nia hamlaha. Diabu dehan ba nia: Ó Maromak Oan karik, dehan ba fatuk sira-ne'e atu sira nakfilak ba ai-han. Jesus hatán ba nia: Hakerek nanis ona, ema la moris de'it ho ai-han. Diabu lori fali nia ba fatin aas ida hodi hatudu reinu hotu-hotu rai-klaran nian. Iha oras ne'e diabu dehan ba Jesus: Ha'u bele fó ba ó reinu ne'e tomak hamutuk ho rikusoin. Basá reinu hirak ne'e hotu iha ha'u liman. Ha'u bele fó ba ema ne'ebé ha'u hakarak. Husu katak ó tuku tuur ba rai hodi hana'i ha'u, reinu ne'e hotu ó-nian. Jesus simu hodi dehan: Hakerek nanis ona, ó sei hana'i de'it ó-nia Na'i, ó-nia Maromak. Ba nia mesak de'it mak ó sei hahi'i hana'i. Hafoin diabu lori Jesus ba Jerusalém, tau nia iha uma-kreda nia kakuluk hodi dehan ba nia: Ó Maromak Oan karik, ó soe an husi ne'e ba kraik. Basá hakerek nanis ona: Maromak hanorin nanis ona anju sira atu sira haree ó. Sira sei tane ó ho liman atu ó keta sili fatuk ruma. Jesus hatán ba nia: Keta ba beur ó-nia Na'i, ó-nia Maromak. Diabu ba beur Jesus to'o labele ona, nia husik tiha Jesus to'o loron ruma. Maluk sira mak Kristu hadomi. Matenek ida dehan hanesan ne'e: Wainhira ita hakbesik ita-nia an ba Maromak, ita hamutuk ho Maromak, halo buat di'ak barak iha moris, halo buat ne'ebé loos, buat ne'ebé moos, ita sei la sees hosi ba beur, ita sei la sees hosi tentasaun. Tanba loroloron nia sei mai tenta ita, sei ba beur ita, buka oinsá atu sadik ita, ita-nia fiar to'o iha ne'ebé, ita-nia fiar ba Maromak ne'e to'o iha ne'ebé. Maibé matenek ne'e mós dehan, wainhira ó-nia fiar ne'e metin, ó sei manán buat hotu. Maromak nia liafuan sira ne'ebé kaer mai ita iha primeiru domingu tempu Kuarezma nian, ko'alia mai ita kona-ba ema ne'ebé tau fiar iha Maromak, nia sei manán buat hotu. Moisés iha nia karta iha primeira leitura konvida Israel oan sira atu tau fiar iha de'it Maromak. Fó hanoin ba sira katak iha Maromak sira manán buat barak. Fó hanoin ba sira katak durante sira-nia viajen, sira-nia jornada, sira la'o iha tempu lubuk ida, sira hasoru situasaun ne'ebé difisil. Ema odi sira, ema laran moras, ema hanehan sira, fó sira servisu todan iha oin, halo sira book an la di'ak, to'o ikus mai sira sente labele, sira hakilar ba Maromak, no Maromak rona sira. No Maromak rona sira, bolu sira, no halo sira ida-idak iha kbiit, iha forsa, tau fiar de'it iha Maromak, Maromak salva sira, Maromak lori sira sai husi fatin ida ne'ebé la di'ak ba fatin ida ne'ebé ke di'ak. No Moisés hameno ba sira katak imi tenke tau imi-nia fiar tomak iha Maromak. Fiar iha nia de'it imi sei manán buat hotu. No ida-ne'e ita haree mós iha karta São Paulo nian ba sarani sira Korintu. São Paulo dehan ho imi-nia ibun imi ko'alia kona-ba Kristu, imi haklaken kona-ba Kristu. Ho imi-nia fuan imi fiar Kristu katak Kristu ne'e moris hi'as, imi sei hetan maksoin. Imi hana'i Maromak, imi bolu Maromak imi-nia Aman. Fiar iha Kristu, imi sei manán buat hotu. Iha nia imi sei hetan salvasaun, iha nia sei hetan moris. No moris ida ne'ebé mai ita ema, Kristu rasik mak lori mai. Kristu hakarak atu ita ema tau fiar iha nia, tau konfiansa iha nia. Jesus Kristu molok atu hala'o nia misaun, nia mós hetan babeur oioin. Ita rona ohin, Kristu hetan babeur iha rai fuik maran. Iha ne'ebá diabu tenta oinsá atu koko nia iha situasaun ne'ebé nia hasoru. Nia iha rai fuik maran la han la hemu durante loron 40. Iha momentu ne'ebé sente katak buat hotu la iha, sente katak hamlaha, diabu mai koko nia ho maneira oioin. Dehan katak se ó Maromak Oan, halo to'ok fatuk ne'e sai ai-han. Jesus simu ho Maromak nia liafuan hodi dehan, ema la moris de'it ho ai-han, maibé moris mós hosi Maromak nia liafuan. Diabu la konsege manán. Liu tiha ne'e diabu hakarak atu koko fali Jesus Kristu. Lori nia bá hatudu sidade boot ida, dehan ida-ne'e hotu ha'u sei entrega ba ó. Ne'e hotu iha ha'u-nia liman, ha'u bele entrega ba ema sé de'it ne'ebé hakarak. Importante mak ne'e ó adora ha'u, ó fiar, ó tau konfiansa iha ha'u. Maibé Kristu dehan, lae. Ó mak tenke adora Maromak. La'ós ha'u mak adora ó. Ó tenke adora Maromak. Iha Maromak de'it maka iha buat hotu. Hafoin ida-ne'e la konsege lori tan nia bá iha fatin ne'ebé aas hatudu. Diabu dehan ó soe ó-nia an bá, tanba hakerek nanis ona, Maromak haruka anju sei hein ó atu ó labele sidi, ó labele monu ba fatuk ruma. Hafoin ikus mai Kristu dehan ho Maromak nia liafuan, hodi dehan, ó keta koko ó Na'i ó-nia Maromak. Maluk sira maka Kristu hadomi. Tempu Kuarezma, tempu ne'ebé fó mai ita atu hadi'a ita-nia moris, atu hamoos ita-nia an, atu muda ita-nia hahalok sira, atu la'o tuir Maromak nia hakarak, Maromak nia hanorin sira. Dala barak bele mós akontese iha ita-nia situasaun moris nian. Ita hetan tentasaun, hetan babeur oioin mai koko ita-nia fiar. Dala ruma lori ita atu labele fiar Maromak. Koko ita atu estraga ema seluk. Koko ita oinsá atu ko'alia aat ema seluk. Ne'e babeur sira ne'ebé dala ruma ita hasoru iha ita-nia moris. Dala ruma ema lori mai buat barak koko ita. Ó hakarak tuir ha'u, ó hakarak tuir ha'u-nia partidu, ó hakarak tuir ha'u-nia organizasaun, ó hakarak tuir ne'e, ó halo tuir ha'u-nia hakarak. Ó hakarak hetan ne'e, mai tuir ha'u, ó sei manán. Maibé Kristu hakarak hanorin ita katak ita la'ós buka buat ne'ebé mundu nian de'it. Maibé ita buka mós oinsá mundu ne'e hanorin ita, no buka oinsá halo tuir buat ne'ebé Maromak tau iha mundu, halo tuir Maromak nia hakarak. Lori ema hotu, lori ita-nia an no ema hotu, lori atu la'o iha dalan ne'ebé loos. Tan ne'e leitura sira iha domingu ne'e nian bolu ita-nia atensaun katak fiar iha de'it Maromak, konfiansa tau de'it iha Maromak, halo buat hotu tuir de'it Maromak nia dalan, Maromak nia hakarak. No situasaun atuál agora ita haree, ema komesa hadau malu, ema komesa sobu malu, ema komesa estraga malu. Tanba saida? Tanba liafuan Maromak nian la tuur iha sira. Maromak nia liafuan la tama iha sira-nia fuan, la tama iha sira-nia laran. Entaun buat sira-ne'e halo sira labele buka oinsá atu halo tuir Maromak nia hakarak. Maromak nia liafuan kuandu metin iha ema ida, moris iha ema ida nia fuan, moris iha ema nia moris, halo Maromak nia liafuan ne'e tama iha ema nia laran, sei halo ema ne'e oinsá hatene, deside ida ne'ebé Maromak nia hakarak, ida ne'ebé lae. No Jesus ohin hanorin ita, wainhira ó hasoru situasaun ne'ebé difisil, ó hasoru problema oioin, Babeur tentasaun sira-ne'e sei la manán ó, wainhira ó tau ó-nia fiar iha de'it Maromak. Tanba iha Maromak, ita sei manán buat hotu. Tan ne'e, liuhusi primeiru domingu tempu Kuarezma nian, konvida ita hakaas an iha moris, atu ita labele monu iha babeur tentasaun mundu nian. Dala barak tentasaun mundu nian provoka ita, oinsá atu bele husik mundu, oinsá ita bele husik Maromak, no oinsá ita haluha ema seluk. Tentasaun bele babeur ita, babeur mai oin iha ita-nia moris, koko ita, sadik ita, dala ruma halo ita bele haluha tiha Maromak. Tan ne'e mai, ho haraik an, husu nafatin Maromak nia tulun, nia bensaun ba ita. Ita reza ba ita-nia an, ita reza ba mundu, reza ba ema hotu, atu hotu-hotu hamutuk tau fiar de'it iha Maromak. Hamutuk ho Maromak, halo buat hotu tuir Maromak nia hakarak, ita sei manán buat hotu. Halo tuir Maromak nia vontade, ita sei manán buat hotu ne'ebé ita hasoru iha moris. Amen.